Bismillah. Di mana misalnya di majelis sana nandak malam-malamnya, ayo di majelis mana, ya kan, masjid mana. Nah itu ada aja kita di Banjarbaru ini banyak majelis, ya kan, yang ahli sunnah wal jamaah. Nah jadi artinya datangnya kita hari ini adalah menunaikan kewajiban. Nah maksudnya pulang, apabila menunaikan kewajiban berarti kita dapat pahala wajib, berarti pahala wajib belain daripada pahala sunat. Ya Allah, lebih besar, lebih gonol daripada pahala sunat, ya kan? Nah makanya alhamdulillah kita mau menunaikan, datang ke sini untuk menunaikan kewajiban, ya kan? Nah mudah-mudahan kita dapat ilmu bermanfaat, kita kau mengamalkannya, amin ya rabbal alamin. Nah kita lanjutkan pengajian. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Adapun yang membatalkan puasa itu 10 perkara. Nah, pertama masuk ain atau benda. Nah, ini benda lah. Nah, benda ain dunia ke dalam rongga daripada lubang yang terbuka. Nah jadi bahasa kitanya masuk sesuatu ke rongga yang terbuka. Nah rongga terbuka di awak kita ini satu, ya kan, 2 hidung, yang selanjutnya 2 telinga, 1 mulut. Nah berapa sudah? 5 sudah. 2-nya lubang muka dan lubang belakang, 7, ya kan? Nah lubang yang 7 itulah ngarannya rongga terbuka. Jadi amun kada terbuka berarti kada batal. Di lubang 7 itu aja, misalnya besuntik, ya Allah, besuntik. Nah garing kah, napakah, ya kan? Kalau besuntik, kira-kira besuntik itu di mana? Di hidung kah? Di telinga kah? Di pantat, ya Allah, di pantat, ya kan? Dan hakun mengampayakan murid. Nah jadi amun itu kan penyakit, bagian yang disuntik juga lain rongga, kada bapak, kada bata. Pon bimpus. Nah bimpus ini kan masih kau puasa kah? Garing. Amun kan karena garingnya itu ada puasa juga, minum obat apa segalanya, ya kan. Tapi amun baastilah nih lah bimpus supaya ada lapar aja. Nah itu lain, ada boleh. Impus vitamin supaya ada lapar, jangan kena aja. Ini kan dibolehkannya besuntik tadi memang gara-gara penyakit tadi, garing. Kalau besuntik, nah itu kan jadi masalah. Tapi amun selain daripada obat, nah itu kena dulu, ya kan, sama halnya kayak makan kena. Nah, jadi lihat di alasannya juga dulu lah, lihat di alasannya dulu nang kayak apa. Nah jadi di rongga yang terbuka nang batal. Nah, sudah. Yang kedua menyengaja muntah nih, nah kayak apa jar adalah nang sengaja muntah. Kalau pang nih sudah tahu nih lah bersikat gigi nang kalau dalam ini bisa muntah, tetapnya kayak itu berarti menyengaja muntah tuh ngarannya. Atau kada tahan mobil AC, ada orang kayak itu lah, ada tahan jamun mobil AC jar. Ini nang yakin apabila aku bermodel AC kena mau muntah.
berarti naik mobil waktu puasa atau naik mobil nang AC sengaja, berarti sama hal mengerjakan muntah sengaja. Berarti lain nang kadang-kadang wayah-wayah aku tahan jar, wayah-wayah kada tahuam na waktu puasa nih lah tahan gak kada jar, nah itu kan sengaja berarti lah. Nah pas naik mobil tujuan lalu mau muntah, nah itu kada membatalkan berarti karena kada pasti itu. Nah jadi itu bisa dibilang dengan sengaja atau kada yang pasti tidak tadilah. Tapi ada juga pian orang nih kan hebat bener, padahal mobil nang AC kada mau muntah. Ya kan mobil apa aja kada muntah, mbak sudah naik ojek muntah. Kenapa? Sekalinya jaket ojek 2 tahun kada batapas. Kada nang marga awak seorang kada sekalinya. Nah inilah jadi muntah sengaja nama membatalkan, namun kada sengaja berarti kada batal. Misal inilah puasa masuk angin, ya Allah garing lalu muntah, ayo batalkah kada kira-kira? Muntah garing dah deh, kada batal. Siapa nahun garing? Ya Allah kada nahun garing, ini kan kada sengaja, dasar takdir Tuhan sudah jadi aku garing nih. Berarti muntahnya kada pembatal karena kada sengaja hanya garing. Kalau ngajur garing Nah jadi ini penyebab muntahnya tuh nah sengaja kah kada, itu aja lagi. Pun kada dikehendaki berarti kan kada sengaja. Nah lah kada sengaja ngadanya. Nah jadi yang pembatalnya ini sengajanya tuh nah, sengajanya tuh nah. Nah sudah. Yang ketiga pembatal puasa jima dengan disengaja. Nah bingung ngomong guru aja, adakah nang kada sengaja aja? Hubungan suami istri. Nah bahkan ini berat pian nih, ya kan? Ini bayarannya amun puasa wajib 2 bulan berturut-turut mengkodonya bayar anunya nih, bayar dendaan anunya. Oh jadi berat nih. Jadi siapa nang kawin pengantin hanyar nih lah, hati-hati mun pasak palak Ramadan ya. Ya kan? Jadi ini berat nih, jangan sampai lah tagawi di siang hari puasa Ramadan jima suami istri. Kalau bekas saya itu Pak, kalau mamanya maunya sekadar awak, bekas saya supaya nyaman kok awak. Oh, obat-obat. Nah, bekasnya angin. Kada apa-apa, bukan rongga terbuka loh. Kada apa-apa. Kada jadi masalah. Mencium ini yang angin kan. Itu benda lah itulah. Anginnya itulah. Ada bapak, ini kan benda yang apa ngarannya nih lah. Kalau itu kan hanya angin, ya kan? Kada asap kalau kada juga. Yang maksud benda tuh asap. Ya kalau nasi sepiring, baju segelas. Nah, tapi kadang nang bahas lah, kayak itu kada juga kalau lah. Itu kan lewat aja. Maksudnya jadi na asap tadi berokok maksudnya. Namun nang itu kada apa. Ini jar berokok ini jar kada batalakan juga jarnya kada menganyangi kada nang memasukkan asapnya tuh nah nang istilah. Ya kan berokok tuh itu betul. Namun asap manggangan lain. Kada istilah juga kita berhisap ya loh. Itu lalu aja ada apa-apa. Jadi kada apa-apa mahiot apa katanya nih namanya angin kada apa-apa itu. Ada itu lain benda biasa aja. Garing kayak apa? Jadi maksudnya kayak itu tuh makruh hukumnya misalnya nih lah, misalnya hari panas nih, mandi aja supaya nyaman. Nah itu makruh hukumnya, kadang membatalkan juga makruh hukumnya. Tapi kalau sudah garing berdahulu lalu pakai minyak angin itu ada apa-apa karena garing berdahulu bukan hendak benyaman-nyaman, dah garing sudah kada nyaman
Nah, nanang tadi itu karena memang dasar anak benyaman nyaman itu nama makruhakan mandi tadi. Ya Allah di jam 1-2 tuh nah panas benar, pas supaya nyaman puasa aku mandi aja berendam mah pulang. Wah. Nah itu makruh pokoknya. Itu maksud nang kada boleh tak. Nggih. Tapi yang mandi normal misalnya imbah asar mandi memang nyaman juga tapi dasar gawian hari-hari nang itu bukan makruh lagi. Jangan kena aku mandi ini nyaman jar asar kena aku makruh. Oh kada, dasar sudah kebiasaan mandi setelah asar misalnya kada apa-apa. Ya kan, kalau kada mandian kena bengong pulang. Jadi ini perlu apa dulu alasannya ya kan, hanya bisa kita menentukan hukum nah tentang itu tadi. Nah jadi yang ketiga ini ya kan pembatal puasa jima tapi sengaja. Nang kada sengaja tuh kayak apa gurunya? Ini misal nang kada sengaja jima itu adalah malam mati lampu ya Allah kadap ya kan jam kada melihat ujar abahnya kita nirana ini masih malam juga ajar ayo perang fisabilillah bisa nih lah sekali pas haharatannya anak tuntung sudah ya Allah sekalinya ajan as-salatu khairum minan naum ajan sudah sekalinya kada tahu bujur-bujur tuh kada tahu itu jam kada ada di mana kadanya di ruangan di kamar sekalinya tagawi. Nah itu kan kada sengaja dilanggar kada ada bunyi orang bertahrim dan segalanya. Nah mustahil dong bukan di hutan sawah. Daripada kisah memisalahkan toh nang kada sengaja tuh nang kayak itu. Asa kada ada pangjur lah. Bingung juga nih. Nah jadi lah yang ketiga ini batal puasa, bahkan ada dendaannya tadi, berat dendaannya. Nah yang keempat menyengaja mengeluarkan maninya. Nah ini onani ini lah. Lain kada sengaja misalnya guring tak mimpi ya Allah tak mimpi kawin misalnya kan kada ada mendung kada ada angin sekalinya turun hujan. Nah itu kada sengaja berarti ya kan ada apa kayak apa puasanya tarusakan aja lah tarusakan bah kayak apa bejunub mandi. Jadi mandi wajib itulah dalam puasa tuh boleh. Ketika puasa mandi wajib tuh boleh, tapi hati-hati. Contoh misal perang fisabilillah malam, kada mandi sampai azan subuh. Dan kayak apa itu boleh mandi, tapi hati-hati jangan sampai masuk ke rongga 7 tadi. Ya Allah. Dan lagian kita mandi wajib tuh kada ada juga kalau nang sampai nang kaiti masukkan banyu. Kada ada juga kalau paling kan di luar kayak ini aja. Ya kan hidung kayak ini aja kalau ada juga kalau nang masuk ke dalam mandi wajib kada juga. Nah jadi itu aja toh menurut hukum mandi wajib ketika puasa boleh tapi hati-hati itu aja ya kan hati-hati aja toh yang sampai masuk ke rongga 7 tadi ya kan. Nah sudah keempat. Yang kelima gila jikalau sedikit sekalipun. Nah gila ini hilang akal ngarannya ya kan, apakah stres lah keberatan yang dipikirkan kadada imannya kadada. Nah biasanya orang nangka inilah kada sembahyang juga ya Allah. Jadi pengembalian pikiran kepada Tuhan itu kadada, jadinya seakan-akan menanggung dengan pikiran seorang, otak ada tahan, nah lalu konslet ya kan, lalu jadi gilanya kada beribadah juga bang ya sama aja nang kayak orang nang mati bunuh diri itu ya Allah. Terus sama tuh nang kada ibadah juga kada sembahyang juga. Coba mun sembahyang pian
ada aja itulah rem-remannya tuh nah, ya kan, penguat iman, penguat hati ini nah, menyabari hati itu ada aja kalau orang itu sembahyang. Makanya kita diwajibkan sembahyang ini nah, supaya hidup ini terarah, supaya hidup ini ada, ya kan, penjaga kita, ya Allah, supaya hidup kita ini ada yang memudahkan kita, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sembahyang itu nah. Nah inilah, jadi artinya mun masih mau sembahyang, insya Allah tuh selamat aja dunia akhirat, selamat aja pian, selamat aja tuh. Nah jadi gila, hilang akal tuh batal puasanya. Keenam, pitam tuh pingsan lah, pingsan sepanjang harinya, lawas bahasa kitanya, pingsan nang lawas, berarti amun pingsan nang satu mata aja itu kada membatal. Siup bahasa kita, siup lah. Nah siup, nah satu matanya siupnya sadar ada bapak, mun belawasan 2 jam 3 jam, nah itu membatalkan puasa, batalkan puasa tak. Nah, yang ketujuh, makan dahulu daripada yakin masuk matahari. Maghrib ngarannya, beluman azan maghrib, beluman sampai berbuka, makan dahulu, ya kan? Nah, mungkinnya ragu-ragu kira-kira tadilah. Ini kan sudah maghrib kah belum? Maghrib kah belum? Makannya sudah kita, sudah tuntung. Soalnya orang anyar hajan, anyar masuk. Nah sekarang waktunya berbuka puasa jar. Nah tadi dulu makan kita tadi lah jar. Nah batal dong. Nah makanya kita lah bisa kalau kayak itu masalahnya diingat-ingat kira-kira hari sebelumnya itu jam berapa lewatnya, limpatakan kan kayak itu caranya. Berarti lampu Al-Qaromah kada nyala, ya Allah lah. Nah itu diperkirakan hari sebelumnya itu biasanya misalnya jam 6.30 misalnya. Nah tungguin, tambahi kan 22 menit lagi biar sudah limpat kada apa-apa, karena ketika itu kan ada pemberitahuan. Nah supaya yakin bujur itu sudah masuk waktu maghrib. Nah disitulah waktu berbuka. Nah kayak itu caranya. Jangan langsung tuh jangan, ya kan? Kada pas ya tadi, dan batal hukumnya terdahulu. Nah imbah itu pulanglah masalah berbuka ini. Kalau sampai azan maghrib pas tadilah, bagusnya dibukakan dulu walaupun hauran misalnya, ya kan, masih misalnya betata nih menyiapkan orang berbuka puasa nih lah, jangan kada berbuka dulu kitanya, ya kan, berduduk dulu nah, minum dulu lawan sepiring nasi, sama aja maksudnya batalkan dulu, ambil kurma, ya kan. Nah bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, makan. Nah sudah masuk hanya Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Nah jadi bacaannya itu setelah berbuka, ya kan, setelah berbuka, setelah minum kah, ya kalau setelah makan kurma kah, hanya Allahumma lakasumtu, ya kan, nang rancak ya kadapang salah benar keliru aja tah lah, ya kada masalah pembatal juga bang nih. Kurma di tangan langsung berpandir atau berdoa, beluman dimakan lagi. Nah ini kurma misalnya ambil, azan orang sudah, atau nah waktunya berbuka puasa, langsung aja Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Apalagi nang ada doanya tuh wa batala'atil uruqu jarlah, itu artinya adalah basah rakungan nih, pun belum makan basah lah, belum minum belum basah lagi, apalagi yang doanya sampai nang panjang tuh ada kali itu artinya basah nih tenggorokan sudah an, berarti doa itu mendahkan makan atau minum dulu hanya membaca doa itu, ya kan. Jadi bang apa bacaannya guru namakan tadi, bismillah aja dulu, bismillahirrahmanirrahim,
atau Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Hanya makan kurma. Ya Allah lah, hanya minum, tuntung hanyar Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lagian artinya ya Allah pas saja Bang sudah makan tuh. Allahumma ya Allah laka sumtu, untuk pian kami puasa. Ya Allah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ya kan kepada pian kami beriman. Apalagi wa ala rizqika aftartu. Ya kan, atas rezeki pian ini nah kami sudah makan berbuka. Aftartu makan sudah buka. Lah bi rahmatika arhamar rahimin. Artinya sudah berbuka itu. Sudah berbuka. Lah, jadi caranya nangka itu ketika berbuka puasa. Buka puasa tuh kayak itu berdoanya. Nah, itu ketujuh tadi, yakin sudah masuk waktu berbuka. Yang kedelapan, pembatal puasa kedatangan haid dan nifas, datang bulan. Ya kan, nah ini nang rencak ya Allah sayangnya jar sudah asar. Seperus asar aja, amun nang 10 menit pang lagi, 5 menit pang lagi azan maghrib, sakanya datang itu jar jakanya jangan tahu lah jar. Jakanya jangan bakamih lah jar. Disangka tadi lah tahunya datang bulan tuh pas bakamih aja. Lalu jangan bakamih lah jar. Nanda buka puasa kayaknya ketahuan bu haid jar, sakanya ada. Sakanya bakamih gak ada jangan rasaannya lah. Tapi walaupun demikian lah Allah Ta'ala tadi membalas saja gawian kita. Ya kan, nah hampir buka tadi batal misalnya, ada aja pahalanya. Ya kan, ada aja pahalanya karena dasar kita menggawi. Man amila sholihan falinafsih. Ya kan, ada aja pahalanya. Walaupun hari itu ternyata mengkodo juga, termasuk kodoan adalah. Mungkin itu guru aja mengkodonya 10 menit aja lah jar. Sama seharian juga, walaupun batalnya 10 menit lagi buka puasa tetap seharian juga ada aja pahalanya. Lagian kan puasa ini paling banyak kan hanya sebulan 30 hari. Artinya Allah Ta'ala tahu aja tuh kada berat juga ini. Lain sembahyang kalau sembahyang binian nang haid kada diwajibkan mengkodok. Kenapa berat nih kena seminggu haid, seminggu kada sembahyang mau disuruh mengodok pian umma. Ya Allah, seminggu 7 kali 5 35 kali pian nang sembahyang ada aja sudah banyak, tambah pulang 35 kali rakaat pulang umma. Nah, menurut Allah Ta'ala nang kayak ini berat. Nah, karena berat itulah lalu kada disuruh mengkodok. Tuhan tahu aja padahal. Tapi mun puasa ya Allah adil aja atau bijaksana aja toh Allah Ta'ala kenapa menyuruh mengkodok, karena memang sedikit aja juga haidnya pun ya Allah paling lawas 15 hari nang kebiasaan 7 atau 5. Nah jadi standar aja toh. Lagian pulang mengkodonya kada harus nang hari itu bulan itu kada, tapi diberi jarak dalam setahun atau 11 bulan setelah Ramadan. Nah, artinya Allah menyuruh mengkodok itu kada memberati juga, biasa aja tuh. Dan makanya disuruh mengkodok lah. Nah ini haid, nifas itu termasuk pembatal puasa. Pembatal puasa. Amun kada takodo itulah dalam setahun maka ada dendaannya. Dendaannya 1 mud dalam sehari. Ya kan, misal inilah tahun 2024 tadi puasa ada hutang 7 hari misalnya. Nah ini karena masuk puasa 2025 ini nah kada mau kodok-kodok. Nah itu dendaannya berarti 7 mud atau kita bulatakan liter aja, berarti dendanya 7 liter. Puasanya pang kayak apa guru aja tetap hutang. Ya kan, ini hanya denda, hanya bayar denda karena kada mengkodo dalam setahun. Amun puasanya sudah beres juga menungkai itu baik baras saja terus.
30 liter ya Allah, kada puasaan lagi. Kada, tetap wajib mengkodoknya puasanya itu hanya bayar denda aja gara-gara jatuh tempo. Ada juga, ada kan haid tadi. Nggih. Berapa hari itu biasanya ya gitu. Biasanya 5 hari aku bangun. Gitu. Bayarnya sehari. Semua diberi makannya orang miskin biarnya itu lah. Oh. Pada kita makan Iya. hari biasa. Namanya apa iwak, ada nasi, ada sayur kan. Diberi ke orang miskin ya. Oh. Ada juga makan kayak gitu. Nang sepengetahuan ulun Imam Syafi'i ya kan satu mut itu ya kan mun hendak bagusnya kayak itu salitar baras ya kalau hitung berapa hari hanya makan nih orang pulang bagus lagi tuh jadi makannya tuh datang karena ulun menjalani kayak itu iyalah jadinya ada puasa hari kan namanya pecah ulun ya jadi memberi makan orangnya anu sebungkus kita belum kemana aja seberas salitar barasnya itu bang adalah ada salitar baras mau memberi makan orang nah baras sajakin dulu nasi, iwak, sayur itu yang ada dong makan itu ya. Dulu tuh ada sekolah. Nah, amun sepengetahuan ulun kadada itu bang lah. Nah itu belain itu lebihannya aja. Nang wajibnya itu 1 mud dalam sehari. Di baras aja selitar. Nggih, barasnya selitar. Hendak mau makan itu lainnya ya. Ulang tambahannya aja tuh. Lauk lauk. Jualnya apa ke orang mana? Yang berhak nang 8 asnaf tadi fakir, miskin. Ini kena alasan apa gerang? Haid itu tadi. Haid kan ini haid itu kan masih kau dikodok. Supaya jangan bayar denda di tahun depan gitu. Oh. Belum sampai setahun. Itu kan ada dendaan lagi. Ini dendaan tadi kalau setahun itu limpat hanya ada denda. Ada denda ini karena limpat setahun. Amun belum limpat kan ada dendaan lagi. Kodo aja. Kan ada anu. Bagus saja kalau nyumbar. Mun nyumbar itu bagus saja bang. Cuma amun ilmu nang itu kada itu hukumnya yang lelah. Puasa memang kena membayarin. Membayar. Oh iya. Ada melanggar tahun. Iya. Nah jadi menurut hukum tadi dendaan itu karena melanggar tahun. Namun kan melanggar tahun, kan ada bapak, ya kan, kan ada bapak. Nggih. Yang menyusui itu kan Nah ya, menyusui itu karena anaknya kayak ini. Kalau batal kada puasanya kita karena diri kita seorang, alasan diri kita nih, lah itu hanya kodoan aja. Tapi alasan kita kada puasa gara-gara orang atau gara-gara anak itu jelas maka bayarnya 2, 1 kodoan, 2 pidyah termasuk menyusui. Nah menyusui anak ini anak lo anak bujur nih ada anak mintuan kalau menyusui anak ya kan. Nah itu bayarannya 2, 1 kodoan, yang kedua pidyah. Nah pidyahnya langsung ketika artinya imbah Syawal itu langsung pidyah. Kada menunggu setahun lagi karena alasan kita kada puasanya itu kada puasanya itu gara-gara anak, maka itu bayarannya 2, 1 kodoan puasa, yang kedua pidyah. Ya kan pidyah. Nah jadi amun sebulanan kalau lah nah berarti 30 liter toh kan beriakan kepada yang berhak fakir miskin yang 8 asnaf tadi toh kan boleh nah kaita. Tapi puasanya bang, puasanya tetap dikodok. Nah ini ada sebagian orang lah nang menyusui itu guru aja pidyah aja puasanya kadang mun kayak itu beranak tiap bulan puasa biar kada, itu hanya tambahan bayaran di samping puasa itu tetap hitung tak kodok. sambil menyusui tadi sama lah. Iya sama. Nah makanya tadi alasan kada puasanya itu antara 2 untuk diri kah, untuk anak kah? Kalau waktu hamil aku puasa ini awakku nang kada mampu
awakku penggaring bener nah kan untuk diri berarti. Nah itu kena kada puasanya boleh kena di luar Ramadan tuh mau kodo aja kada bapidiah. Kenapa? Karena untuk diri. Tapi nang aku hamil tadi kena kasihan janinku nih jak kada berkembang baik ya. Nah itu kan alasannya untuk siapa? Anak-anak. Nah berarti kada puasanya itu kena di luar Ramadan bayarnya 2 tuh, kodoan lawan pidiah. Jadi pian mengajinya atau mengamatinya itu aja nah. Kenapa jadi kada puasa tuh nah? Untuk diri kah untuk anak kah? Itu aja. Namun untuk diri bayarannya cukup kodoan. Tapi untuk anak maka ditambah selain kodoan dan pidiah. Itu aja mencermatinya. Biasanya anak panggian. Nah, anak nah makanya ada pidiahnya. Tapi ingat kodoannya jangan tertinggal. Ini ada orang memaham pidiahnya aja, kodoannya kada. Nah, salah itu. Tetap kodoannya digawi jua. Tapi kada kontan langsung selama 11 bulan lah. Selama 11 bulan itu diberi tempo ya apa? 30 hari dicicil misalnya. Ya Allah, sebulan 3 hari, 10 bulan tunai kisahnya. Ya, terserah aja lagi itu yang lelah. Nah, mencicil dah. Nah, langkah itulah masalah kodoan nih nah. Masalah kada puasa itu alasannya dilihat dulu. Nah, sudah. Ke-9 pembatal puasa murtad. Ya kan? Nah, ini keluar daripada agama Islam. Jangankan puasanya batal, imannya kan batal. Ya Allah, kenapa jadi berpindah agama? Nah, ke-10 beranak dengan basah. Apa pahamannya itu? Beranak ada nipasnya. Nipasnya itu berarti amun beranak kada benipas kada batal berarti adalah jar. Ada. Nah, ama Nabi yang lelah. Ama Nabi Siti Aminah melahirkan Nabi seandainya itu bulan puasa itulah. Kan mama Nabi itu kada batal puasa. Kenapa? Kada benipas. Atau kering aja. Luar biasa nih lah. Dan inilah keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi inilah pembatal puasa. Nang kaina harus kita hindari supaya puasa kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahanlah kita semuaan sekeluargaan diberi ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa mengamalkan. Mudah-mudahan kita semuaan kuat iman taqwa qabla hajat dan doa mati husnul khatimah masuk surga tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ala hadiniyat wa ala sahbihi salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim